Quoique, en y repensant, ça aurait peut-être pas été plus mal si vous n'aviez pas transmis à Willow toute cette magie qui fait que maintenant elle est 10 fois plus puissante qu'avant. Franchement, on n'avait pas besoin de ça. Salut, la brune en colère. Qu'est-ce que tu fais? Écarte-toi! Ah non. Tu n'as pas le monopole des pouvoirs, tu sais. T'es peut-être une sorcière très puissante, mais moi, je suis capable de construire une maison à main nue. Je suis très sérieuse, Alex. Je te demande de t'écarter. Dégage-la! Ça y est. Quoi? Il y a encore de l'espoir. Donne! Tiens bon, j'arrive! Quoi? J'ai appris ça en te regardant? Pour m'arrêter. Oui, je sais. Tu es décidé. Mais où veux-tu que j'aille d'autre? Tu es mon ami depuis ma plus tendre enfance. Je vis mes dernières heures. Avec qui d'autre les passer? Alors c'est ça ton plan pour m'arrêter? Tu vas essayer de m'attendrir en me disant que tu m'aimes? Ben, je voulais te mener au bord de la falaise et te donner une enclume, mais ça faisait trop dessin animé. Encore une de tes blagues, idiote. J'ai pas envie de rire. Je sais que tu as mal, que... que tu souffres à un point que je n'imagine même pas, et que tu t'apprêtes à faire quelque chose d'apocalyptiquement monstrueux et stupide. Et regarde, je suis toujours là. Tu es Willow. Ne me donne plus ce nom! Notre premier jour d'école, tu pleurais parce que t'avais cassé ton crayon, et tu avais peur de te faire disputer. Depuis, t'as fait du chemin. Provoquer la fin du monde n'a pas l'air de t'inquiéter. Mais t'as raison. C'est vrai, je t'aime, Willow. J'aime la Willow briseuse de crayons et j'aime la Willow pleine de veines effrayantes. Alors s'il faut que je meure, ce sera ici. Si tu veux tuer l'humanité, commence par moi. Je l'ai mérité. Tu crois que je n'oserais pas? Aucune importance. Je sais que tu peux le faire. Et je t'aime toujours. Tu vas la fermer! Je t'aime, Willow. Je t'aime, Willow. Je t'aime, Willow. Ne le dis plus. Je t'aime. Qu'est-ce qui s'est passé? Non. Oh. Ce qui ne veut pas dire...